presents Matar o Morir, Killed or Be Killed. First ever rap battle tournament nga mananabo nganhi ha Guiuan, Nawig Rap Battle. Pagkirastahan kita! Yo, Nawig Rap Battle League presents Matar o Morir, Killed or Be Killed. First ever rap battle tournament nga mananabo nganhi ha Guiuan, Nawig Rap Battle, pagkirastahan kita! Yo, sa namon tikangan, gusto ko anay pasalamatan namon mga sponsors yana nga gab-i, Mr. Lemon, Raven's Printing Shop, Vince Smoke, Rural Bank of Guiuan, Hollywood Rolls, Mr. Ken Ken Gailon, Bake Street, Godmind, Jitang, Classic Capco, Benson. Una battle yana nga gab-i. Ha akon tuo, tikang pa ha Guiuan, Lawrence Ripen, TBS 13, G-Town Hood. Pagiras para an Lawrence, tol. Yo, shout out sa True Brown Style 13 na laging nasa likuran ko kada sa lahat ng laban at sa mga tropa kong nasa labas, keep it up, keep it up. Yun. Ha ako naman wala, tikang pa Borongan, Ripen Banat represent, pagiras para kan Rage Sniper. Rage Sniper, Banat represent, karuyag la na magpasalamat han mga leader ha Borongan, Vice Mayor Eman, thank you very much. Konsehal Sendasa, Pikoy, Konsehal Pikoy, thank you very much. So, yun na, paano, ano, toss coin or nagsabot ba muna, mauna? Ikaw la mauna. So, nagsabot hira nga duha, 3 minutes dapat, pero papatapuson ta hira ira round. Una nga banat, Rage Sniper, pamati kita, tol. Hey! An pagbalik ha larangan, amo iton it sakripisyo. Kon iti mga balon panamay para la maging marisyo, ha pagtapok ha ak baga kalit nalulurong na ha bisyo. Nawi Gang! Waray kadatang nga kalaban, waray impact hin mga linyahan, hip-hop versus taga-peryahan, ayaw pagbinurbot nga kay waray kasalabutan. Oo, ikaw it kinukulawan, pero ako it pagpaparakpakan. Berso ko mamingaw pinamamatian, dara it mga siday nga bulawan. Ayaw anay kang irhat ka nag-i-intro pa la it ak round. Ha edad ko, di pa la usa eksena. Bisan wara sakit, rap ak medisina. Kaya ko bumatel bisan diin nga iskinita. Kaya ko makipaggera bisan diin pa nga liga. Kadamo nagsulputan mga rapper nga bulaan. Sa anim ngaran nga pagtatamak-tamakan, di inim genre di kaaangayan. Dinhi ha Nawi kailangan ko paglinisan ak pag-aagian, kay ako an tren nga wara preno nga malabay nga harod bisulo nan wakay. Pero ayaw kahulog. Di ta ikaw sasagasaan. Kailangan ka ng paghirutan. Endangered species ka na! Ikaw la kasi an rapper nga kaya pagsabayon iton pag-urong at pagsalsal. Waray rason nga di pag-andaman, bisan Mongoloid pa it kalaban. One month preparation nim, nag-freestyle ka la. Kaya ka natatawag nga balong eh. Yana, baliktara ta an im panamay. Ako an biniyaya hin hirayo para tagan ka hin karawdan. Kay ako an rason nga ha bracket magkakaludit na it im ngaran. Battle MC nga banban. Haluag it hip-hop baga it kadagatan. Pating na ka ha larangan samtang itinubong ka la ha ak butod nga tamban. Yo, check, check! Pantulo nga laban, lubos ko nga pinapasalamatan. Yana, kay nakasampan na naman niyo dati nga gintitinawaan. Gigil ka gud akon di pitatagan ta akon mga bara nga madadara niyo nga dati iyo igda. Nawi Gang! Yo! Rage Sniper ta kalaban. Pero man la ini karburador nga tambo, palyado. Pero tambot sa sigit buto. Sige, ikaw na it naunan na larangan. Ikaw nga nauna, pero balik ka pababayaan. Ginahabog mo ako ni mga nakaraan. Kay ano makakabulig ko na ako na nim kaatubang, patunay la nga makaradlok tim ngaran, pero diri tim kakayahan. Dinhi ha Guiuan, welcome ka amon. Waray problema kay mga buotan tawo dinhi. At saksi hira akon pagkukuri. Nalurong ako ha bisyo, diri ko darangan, diri ta akon pagkatawo. Nakilagari, nakibuhi sa kalye, edad ko 9. Yana umedad 17, naatubang an mga higante. So, mamadako ka la akon, pero baliwala ito na akon. Waray silbi kadako nga kaguti kun ako tim kaatubang. Waray man ingaradtuan tat laban, pero sinisigurado kay mga mag-uulim patay ha Borongan. Yo, maaram ka ba kun kay ano nasiring hi Delrhyme? Kay iya ginmukbang an akon una nga laban. Delrhyme, uwat ka, pakagat la adto. Yana kinatubang mo nim upod nga paro tim tito. Sige, patunayi ta kun diin dapit tim kamaisog. Malakidlat ini, palagla ini, sige palag naglilinti. Sige, ikaw na pinakamagaling nga aton nga duha. Pero pasensya ka, tol, magdadaog tak respeto ngan pakikisama. Kay diri makikilala kun riko ka. Ano silbi tim kwarta kun waray mo respeto ngan pakikisama? Ubos an laway, utandak sumalakay, buhi o patay, okay la akon. Kay tungod dadaog nakakauli pa balay. Pasensya ka, tol, kay taga Guiuan ako. Respetido, respetido ha akon ngan pakikisama para imo. Yana pakianhi, kun hin-o tim kaatubang, di ka nangingilala sa nupati ka ngan. Kay ngem kaatubang kinakahadlukan ni kamatayan. Oo, talagang gigil ka gud ha akon, Delphi. Ginkakadamo ako't mga alanganin nga laban. Pero okay la ta ako kay sanay ako't pagkukuri, diri la akon saksi. Umedad nga 9, naging batang kalye ka edad nga 11. Pwes baliwala ito na akon kay 7, saksi ko ng pagkukuri. Makuri sitwasyon, okay la ta akon. Kay tinibay an ak tuhod nga damdamin ha makuri nga sitwasyon. Pero pasalamat ka la, tol. Ay, waray kita taging freestyle. Sige, pasalamati ra kay diri kita Tagalog naglanit-lanitay. Ginbarik ko nak sungay para mga uguris makilakay. Bisan waray ko makadtuan, pero maaram ako magbantay ta kalugaringon. Diri ko man in para imo, diri man para imo mga laban ngan mga bara, pero waray ngaradtuan tim mga ginhihinakan. Kay saksi ako, ha kaguti ko ngan tim kadako, diri nahadlok it kamatayan. Kay kun maaram ka makisama, puta, diri ka dinhi kikilalan. Kay ano? Kay diri ka taga dinhi ha Guiuan. Sige, patunayi. Oo, maisog, madagmit la iton patunayan. Pero tigamni, magpasalamat ka akon nga diri ako hikamatayan. Kay bisan hikamatayan, diri nakilala tak ngaran. Iglalagdat niya. Tapos itim ngaran ibubutang. Patunay la nga nagbalyo an makuri nga sitwasyon, nahubog ako an pagkukuri ha kada panahon. Parakpaki ta, napakamaisog. Wara ko labot, bis ka pat demonyo. Andam ta ikaw lusaron ha impyerno para pugutan la in ulo. Tawagak niyo nga dilubyo. Ako tim critical nga sakit nga magpapaadang itim bisyo. Seryoso? No match ka nga bata. Nagtapo ka hin dalubhasa. Karutan na itim consequences nga waray na nim susunod nga kabanata. Ano, Lawrence, kaya pa? Kaya pa? Kaya pa ba? Sige pa ba? Mga brutal nga yakan, tinamaan na ba? Ilo pa ba? Round 1 pa la, ginpirdi ka na. Kun nangangarap ka nga mapipirdi ak nim, sige. Hanggang pangarap na la it nim. Kasi tim tsansa magdaghak, bagit ko. Zero. Di na la in basta-basta nga battle. Assassination na in hin kalaban. Dadamay ka la, wara ka ha listahan. Ayaw pag-expect hin kaluoy ka, di ta ikaw tatagan. Wara na panahon para dumalagan. Tudlo ha gatilyo, andam na itim lubnganan. Doy, diri ka hip-hop, ayaw pagpanggap. Bis pa kita mag-battle sa kalibo, hirayot aton gap. Mongoloid ka kasi nga stress. Nag-freestyle ka. Takab ko na dila, sorry. Yana, sige, pakikiangayan ta ikaw. Total na siya man im gusto. Salamat na la. Time. Yo, iya kuno it malusad ha impyerno para puguton tak ulo. Maatubang ak ha imo, diri ak mahadlok kay ano, waray mo dara nga kutsilyo! Kamot, gatilyo! Paano mahadlok ti mga pabara-bara? Tol, gaano ka pa kadismayado? Paano pa ti dinadara nga problema? Pasensya ka, tol. Agresibo ini. Diri madadaupan ti mga bala. Rage Sniper, putang ina, pumuputok-putok na kalaban, pero tenga ko, walang-wala ka. Tangina, ipagyayabang mo sa akin na ako'y nagmamakaawa, wala na daw akong tatakbuhan. Pwes tanungin mo ko sila kung sino ang linagay dito ni para bigyan kita ng karawdan. At kalalagasan mo na. Sige, okay la. Kay dinhi nga larangan, waray lagas ngan bata. Mala Goliath ini versus David. Ikaw it mabulagta. Andak sumalakay bisan maaram ako nga ikaw mamatay. Andak may pagsabayan bisan akon gutiay. Naatubang ako maiganti. Patunay la nga hi David ngan hi Goliath. Papataktakan ko it mga diamante! Respeto ngan pakikisama ay iristorya. Oo, tanan kita iton tinagan han Ginoo hin talento. Pero maliban la imo kay inutim karuyag, puro panamak la tawo. Waray mo respeto ha imo mga kaurupdan. Nadiri ka nga tigkasangkayan maangat. Kay ano karuyag mo trono ada la imo, ikaw la it mabakat. Kay ano? Ano it pinabog dinhi? Pasensya ka kay dinhi. It buotan dinhi, permi perde! Ano? Inagat kamo, nagpakagat, freestyle, nagdara, pwes sinot malubog nga maangat. Ako ni minatubang, nagsasayop ka, kay nga nawong, naalok ini taswa nga demonyo, parula imo, diri na andar, sige na lat buto! Lagas ka, bata ko. Siyempre, respetado ka nga pakikisama. Pero ira la, pero waray akon. Kay diri ko dara-dara nga barangkada. Pero ba't kanda? Pangarap ang laging hawak, hindi maling akala. Dadamputin lahat ng pagkakataon sa gala. Di bali ng kawawa, akong bala sa tiwala! Yana nga gab-i, ako it im pinakamaupay nga bangungot. Tatangwayan ta ikaw, basta ha pulutan ayaw pambuburaot. Sanay na ka gin, whiskey, tequila, XO ngan brandy. Ngan kun magre-Red Horse ka la, bali waray it im sipa, makapait. Kasi kun iimnon ko it im tapang, di na it makakaludit. Ano, waray ka pa ka-gets? Expected ko na it. Kasi nga, waray nim rhymes, wordplay, asa pa it double meaning lines? Kadamo na nakalaban nga pinadalagan na salaitan maisog. Pero di ka makakatupang ha ak bis ka pa maghikog. Kun istoryang hip-hop la ako an tunay nga maisog. Kun halaman it im sungay nga demonyo ka, ako may pangil pa ngan ikog. Ano maano nim? Hoy, Butoy, ayaw pagpinakaupay-upay. Kadi ka na angay hit sobra pag-inugday. Itsura nimo bangkay, nga nahilagay. Ayaw pagtapod kadamo it imo mga sangkay. Pero balitaw, damo nga salamat, Guiuan. Bisan kon binabato ka. Nagpinsa, lalagnat pa, bro. Salamat pag-welcome, bro. Thank you, thank you, Nawi. Time. Yo! Jake! Gising pa ba? Ano nim ginyayakan ha akon? Nga ikaw tak pinakamaupay nga bangungot. Ay, maupay nga bangungot ka, tak maaram na mamatay tawag it maraot ka bangungot! Gabog mo akon, pwes, ikaw it isda ha nayon. Waray mo takas, waray mo lusot, ikaw tak paglalabayon. Puro tusok tak palasok, masulba na tusok. Tigam ni, bisan manipis kaya ka matusok. Ngan kon diri man umabot, taliyog tak suntok. Waray mo takas, permi kay igo tak palasok. Oh, waray ba nakaintindi? Puta, nag-joke na la ako. Pero diri ato intindi. Kay no kanina ko pa ginpipinausok. Reggie Sniper, ang ganda ng pangalan. Kaso inarap ka na masalimaw na kalaban. Makaradlo ka nganan, may damo pangil ngan ikog. Sige, testingi ta kon makakabulig iton pangil, ikaw pa't mag-ikog. Oo, may damo pangil ngan ikog. Akong ginkan hin Ginoo para tapak-tapakan nim gintikangan. Pagpasalamat kan Jet P nga yana nga gab-i, mapapara nim ginkinurian. May damo ikog, may dako pako. Kinatudak dinhi, dara ko tak mga tuhod nga mag-usog. Pasalamat ko na ikaw kay nahubog ako makuri nga sitwasyon. Mga tuhod, agi kakurian an panahon. Kay kon ikaw, nakan ika na una nga laban, puro pakagat la adto, nag-iinteres pa ako ni Nick Seren nga imo kaibigan. Hoy, Nick Seren, pasalamat ka. Kay baka rumabang ka salamin, rumabang ka asin, iba nga luris nakatubang. Yana ginahatag niyo ako ni Red Sniper para ano, baliktaron na naman sitwasyon. Sige, ikaw it magdadaog yana nga gab-i. Pero diri ka na makita kan im nanay ngan lolo, pati na it mga ate. Pero welcome ka dinhi ha Guiuan. Kay ako it im kalaban. Ginlalapid mo ba tak mga sangkay, pagirot ba ikagawas ha bangan? So, Nawi, ipapakilala ko ha iyo hi Reggie Sniper. Maggagawas in didto. Magiging museum, magiging icebreaker. Pero la kan Delrhyme, ginpasikat ko la ini agi nak mga icebreaker moves. Ano ba imo? Puta, tutusukon tim ulo. Di man umabot ha ulo. Tim surok-surok it tutusukon. Patunay la gin dako ako makuri nga mga sitwasyon. Pero yana it akon panahon. Pasalamat ka, diri ko kailangan mabalhin it panahon. So, san-o ak matapos? Karuyag ko la igyakan ha iyo. Ibaro kamo pangilala para may-ada ko marawat ha iyo nga tawo. Ikaw pa naman, Team Talento, nadiri ka kami naangat ha grupo niyo. Kay ano, karuyag mo la it imo trono. Pwes, ipapakita ko ha imo kon ano tagday it respeto. Game! Yo, an boto han hurado, 4-1, pagngiras para kan Lawrence. Yo, shout out sa mga tropa ko sa labas. Maraming salamat sa suporta at paniniwala. Tandaan nyo, kayo pa rin ang aking lilingunin kapag nakamit ko ng aking mga pangarap. Salamat sa True Brown Style, sa pamumuno ni OG Nitram na binasbasan galing kay OG Jersey na nabotas. Salamat! Guiuan! Bro, thank you lang. Magpapasalamat la Hebrews Food and Coffee, kanda Vice Gov, kan Gov, ngan an amon opisyales, thank you very much. David, thank you. Yo, what's up ngay-an? 053. Flip. Diri, ginbotos ko round 1 hi Rage. Bali, round 2 ngan round 3 ginhatag ko kan Lawrence. Haglipot kasi niya kuan, niya round 2 ngan round 3. Tas adi padayon na niya kupal mode, amo adto. Tas an niya ender game, asya adto nagpadaw kay iya. Sa ako, an mga bumotos kan Lawrence siguro kay bumase na la siguro liwat ha performance niya. Although nagtikang an stutter ni Rage Sniper ha second round, siguro nagtuloy-tuloy na gihap dida na kuan. Pero kasi ito, didto ko na la binase ha kuan gihap. Pero may surat man gihap nga ni Lawrence. So, kuan, round 1, hinatag ko kan Rage Sniper, 2, 3, hinatag ko kan Lawrence. So, Lawrence. Basta ito, tara na, kuan niya ni Lawrence. Yo, solid Lawrence. Bigay ko an boto ko kay Lawrence. So, sa binoboto ko si Lawrence kasi lumamang siya sa mga debates, kaya yun lang, Lawrence. Yo, ngay-an hi AG. Ginboto ko hi Rage Sniper, 1 and 2. Tapos an 3, ginhatag ko kan Lawrence. Bali, karuyag tablan round 2 nira nga duha, pero ginhatag ko na la kan Rage Sniper kasi mas maganda yung, mas maupay na niya mga punchline ngadto. Kaso halipot la, kaya karuyag ko sana igtabla, kaso yung mas matimbang ha kay Rage Sniper an 1 and 2. Kaya ginhatag ko naman an 3. Kaya Lawrence na la.